fila ho ha'u Lokai Magno. Ne'ebé mak daudaun ne'e iha ona altár santu Tasi Tolu. Ami atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e ita-nia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão tun direta iha fatin altár santu hodi halo preparasaun ba aban misa fúnebre ba ita-nia Sua Santidade Amu Papa Francisco iha tuku 6 lorokraik ne'e. Tanba ne'e daudaun ne'e altár santu Tasi Tolu atinje ona preparasaun 99%. Ita-nia fatin preparasaun ba misa ba loron aban nian. Ne'ebé sei hala'o iha tuku 6 lorokraik. Misa ne'ebé ita hala'o ba ita-nia Sua Santidade Amu Papa Francisco. Di'ak maluk sira, fatin atinje ona 99%. Ohin aban ita tuir misa serimónia fúnebre ba ita-nia Sua Santidade Amu Papa Francisco iha tuku 6 lorokraik ne'e. Ami atu informa ba ita-boot sira katak aban iha tuku 3 lorokraik ita sei halo adorasaun no mós ita halo Di'ak, ida-ne'e fatin preparasaun ba iha loron aban nian. Ne'e ita akompaña. Kadeira sira tau formatu hotu ona, inklui mós ekipamentu sira hanesan áudiu nian. Di'ak, ida-ne'e maka ita akompaña daudaun fatin preparasaun ba iha altár santu ba ohin loron nian. Ne'ebé ita haree atinje ona 99% hodi aban ita hein komemora de'it serimónia ba ita-nia sua, prosesu fúnebre ba ita-nia Sua Santidade Amu Papa Francisco nian. Di'ak, maluk rona-na'in sira, ita akompaña daudaun husi parte Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana SEATOU, Germano Santos Brites Dias, ne'ebé mak hala'o hela pinta pilox ba iha parte Kaibauk nian. Sira mós kontribui maka'as ba iha parte. Dala ida tan ami atu informa ita-boot sira katak ida-ne'e maka fatin santu, altár santu ba loron aban ita sei komemora misa serimónia fúnebre ba ita-nia Sua Santidade Amu Papa Francisco nian. Iha ne'e ita haree servisu maka'as tebes husi parte governu, governu inklui mós husi parte igreja nian, inklui madre sira mai halo enfeita ba iha estátua sira no mós iha parte moru sira-nian. Sabiendo que estamos amortizados por el amor que Dios nos tiene. Dios nos ama, digámoslo juntos todos. Dios nos ama. Di'ak, maluk sira, iha ne'ebá ita haree katak ita-nia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão orienta hela ekipa traballu sira hodi atu hadi'a kadeira ne'ebé halo loloos. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka observasaun direta ne'ebé ita haree iha altár santu Tasitolu. Ne'ebé maka atinje ona 99%. No atu informa ita-boot sira katak aban ita sei hala'o misa, serimónia fúnebre ba ita-nia Sua Santidade Amu Papa Francisco iha oras tuku 6 lorokraik nian. Tanba ne'e fatin atinje ona 90%, ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ami sai no ita-boot sira. Di'ak, ida-ne'e maka ikus ho ha'u Novai Magno, sei fila hikas ba ami estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora Dili.